negue. Vos no sos un rapero muy bueno, vas a morir en breve. Que vos me ganas con todas tus respetadas pedazos de puto. No hiciste nada mejor en los dos, tuyos fueron malos minutos. Hijo de puta, los mato a los perros, ¿por qué no los juno? Mezcla fútbol y rap y básquet, pero el chabón no juega bien ninguno. Ando tranquilo con mi boy, el chabón no tiene ganas de ganar, es lo que soñamos. Es que cebollita, el clavo blanco y todo lo grita. Lo que no saben es que la mitad de su berre tiene asunto de escrita. ¿Dónde me viste? En el quinto escalón me tiraste porque me conocí acá, puta comiste. ¡Cambio! Lo mío no necesita ladrar, lo mío hace tiempo que están rapeando. Vos nos decís cuando no podemos sonar, nosotros marcamos cuando vos estás ladrando. Si no, no suena nada más. Fake abuelo improvisando, hago lo que quiero con mi rap. Vivo te vas hipnotizando, sintetizando por la moneda, pero es muy malo, escúchalo nega. No cuento roca, cuento derrotas y tengo palos, una bodega. Hijo de puta, aprendí de perder y ahora ando ready, contando los verdes. Ando de enero, 22 de diciembre y estoy más pegado y solo tengo 20. Cuando tengo 30 pecas, ¿dónde voy a estar? Metido en los Grammy jugando like All Star. Todos esos pecas que hablan de mi malestar. Solamente lloran, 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 lloran y no va a parar. Mi music droga, ahora se vende como Molly. Hago lo que quiero, sueno negro como Mobb Deep. ¿Qué le pasa a este? ¿Qué es el Crow? No tiene flow, dentro tiene lo que le copió a Tom Crowley. Hijo de puta lo hago, le gano todos los levels. Le gano like jugando, subiendo todos los levels. En el Winning Eleven, vos negro no te se ve. No podés a ganar, no te da huevo negue. Hago todo lo que quiero sobre el beat. El carajo que va a hablar, venimos a hablar todo en mí. Si después de todo negro no sabes ni cuál fluir. Yo hago lo que quiero negro, estoy volando encima el beat. Y este no lo hace, tengo los compases. Le gano este peca solo con dos frases. Negro que vos pases, te saqué un peaje. Te comiste el viaje con este flow que traje. Cambió los globos, brother me lo llevo todo. Me gané el king y el gordo y ahora estoy con todo mi brother subiendo todo. No hay diferencia, no hay diferencia, el contenido no hay nivel, pero hay una cosa que tengo bueno y esos amiguitos se llama sonar bien. Después de todo, saca lo lejos, se ve como yo estoy muy bien sonando. Mientras tanto lo que estás haciendo se nota lo lejos que estás tratando. Papi, esto es lo tuyo, sabes que es lo bueno, meto chapullo y estos pecas mueren por su orgullo. Esto mío nunca va a ser tuyo, porque lo entienda, estos locos vienen de la tienda. Papi, mejor que te pongan las pilas y nunca de tu día estos vendan. Fuck that shit. A veces pongo Blue Day y otra vez soy tan duro que te me pone mujer. Esto se llama flow, esto se llama poder. Es bueno, pero como vos hay como 5 en cada ciudad. En cambio mi flow vive por viajar. Todos me ven el show y me quieren pagar. Yo fumo por allá, mientras me criticas, yo viajé por Uruguay, mientras me criticas, yo estoy para facturar. Hey, man, este que hizo, me rapea al pequeño, está muy acostumbrado al piso. Hey, man, en la base del liso lo puedo matar, haciéndolo tranquilo, es tan sumiso. Ahí va, papi, nombra tu sitio, Bahía Blanca. ¿Qué más voy a decir si esta shit a mí me encanta? Hay muy buena amarilla y el clima está muy tranca, pero estos raperos para mí que no la vaca. Soy el rey, me colo como sigo Tory Lanez. Estoy en el láser, no pueden ver lo que hay en su cara, lo que hay en su cara. Esto no es la caro, no es ni Gucci Prada. Soy del barrio, vengo paternal. Papi, esto es mi paternidad. Te tengo hijo, lo dejo muy loco. En tu sueño y lo tuyo roto. Semifinal, entré con la mente en blanca, bolsa en la banca, man. Imposible que el partido me lo pueda ganar.
Más cuando rapeo solo a mi manera. Mala madera, la tuya mala manera de decir todas las cosas, vos sos ramera. Y yo haciendo que te quede muy chica la remera. De pie ver que perdés, men, fresco, lo fresco como quiero, vos mierda en el frasco, donde lo seco y lo fumo en casa. Con mi rancho pasó que pasa, WhatsApp, para vos mamasa, mi número de WhatsApp lo quiere. Va a ser una amenaza, poderes, tengo varios, estoy en la casa, represento donde quiero, men, no podés agarrarme a mí con mi free que querés. Hey, es un tarado, un discapacitado sin mina. Viene por la torta, te la clavo disciplina. Tengo varias, de mis tortas no tenés ni miga. Es el lead killer, dam sin pila. Yeah, wow. Yeah. Yeah, wow. Check it, check it, check it, check. Check it, check it, check it, check. Check it, check it, check it, check. Yeah. Aunque parezca la pista es tu tema, para mí esta mierda no es problema. Sabe, lo mato, lo hago sin dilema. Como quiero me sale la pena. Este perro rompió su cadena y no anda copiando cosas ajenas. Este tipo lo hace como quiere, llevando el rap y el flow en las venas. Espera que yo llegue y te lo mato. No sé qué le pasa a este zapato. Esa mierda de flow la dejé hace rato, con géneros, envases y platos. Esa mierda ya nadie la hace. Si yo quiero le pego a la clase. Yo no me trucho, solamente fluyo y me pongo a volar en la base. Como quiera bro, se la hago corta. Como quiera lo que hace no me importa. Solamente yo me subo encima del beat. Después brillo le pongo stop. One. Sabe que lo clavo tan letal. Hago lo que puedo con mi rap. Yo sigo volando, nada más. Todo mi bro, siguiendo trap. Toda tu girl viene pa' mí. El mejor del free, el mejor del salve. Nigga so what. La hago tranquilo, solo pa' sobrar. Vuelvo a mi barrio, me pongo a josear. Vivo de la música y del free de competencia. No importa más nada. Yeah. No, hermano, no te tengo acá a atacar. Necesito que yo levante la mano. Voy a partirlo con vano, demostrando que no soy solo otro humano. La mitad de lo que dijiste no presta atención, pero no me importa nada porque todo mi hip hop te está partiendo muy tranquilo, disfrutando del hoy. Y vos jodido sabiendo que yo pisando lo estoy, que se acercan cerca de la pared que genera todo mi rap, diciendo que si pongo GD llego al level God. Te clavo la 500 breve, vos como sonar, haciendo lo mismo que toda la plebe suena igual. No me podés saber problema, eso no es para nada. Si estoy con todo mi pana, clavo bala ancestral. Sería mi estilo, viene de 100 años luz adelante, a tropezarte en el parlante. Me conocen a ella y a mí me conocen de rico a rico. Que te conozcan a mí no me importa, si a mí no me conocen mucho mejor. Después la sorpresa se la comen todas y a vos te encanta el dulce como alfajor. Te clavo 500, te sale tu enón. Y vos sabiendo que después de esta shit vas a perder el control. Ey, pedazo de lega, no sos mi colega. El único motivo por el que está en la vega es por tu pollera. Nah, a mí no me daba nada con el entrega. Lo voy a fregar, suena demasiado rela. Lo que te pasa, agarrando el que se encanta. Yo hago con la pollera y vos lo costé, a los cosé tocando la gaita. ¿Qué te pasa? Porque no entendés el proceso. Antes de ser mi novia, tu amiga, y vos tendrías que respetar eso. Obvio que lo respeto, no me tires la pelea. ¿Qué pasa que te traba rapeando? Te está tirando la correa. Buenas entregas de mí, esa simpleza. Hey, después no queda nada más el entredicho. Si solo con escucharte rapear nos dijimos todo. Sé que sos bueno y que tenés el don, pero no te creas más de lo que sos porque voy a estar para bajarte yo. Timmy Turner está buscando un par de padrinos para rapear lo que rimo, para vacilar como yo vacilo. Hijo de puta, lo hago todo mío. Se van para afuera los dos tan jodidos. No tienen los tiempos que rimo, no ríen como yo me río, no disfrutan como yo disfruto. Hijo de puta, lo saco dos putos, ejecuto muy fuera del rap. Permuto lo mío, se lo vuelvo a dar. Les traigo lo nuevo, no es más de en China, más de en Argentina. La paternal, donde las rimas vacilan, donde los pibes saben bien volar. Estamos metidos como quiero todo lo mío, hijo de puta. Vos te mató con sonido, haciendo lo que yo quiero. Y sabes qué, te podés ir vos muerto para el río. No, para el mar, hijo de puta, yo voy a volar. Vos te quedas parado ahí porque en la batalla ni siquiera va a contar. Estás haciendo poco y hablando mucho. No necesito verte en las batallas, solo escucho.
Y afuera también, alma de freestyler. Vas a comer la perra, soy el mejor de bailes. WhatsApp, me quedo sin aire. Este es mi state en el State Empire. WhatsApp, hijo de puta como Iverson. Cogiéndome esa Aniston, pa' mi son, tengo claves y el balacera. Prendo fuego tu arma, eran balas de cera. No me sirve que estamos en la quema. ¿Y cuál de los dos es mejor? Lo acabo, deja en prueba. Ey, mamen, ¿qué le pasa? Dice que copia todo mi flow en la plaza. Solamente es otra mamasa. Sabe, no puede, no tiene chance, se casa. Ganar me lo mando pa' casa. Lo quiere tener hecho de raza. Se me traba la lengua y esta es una perra que de raza. Dale, borreíte. Lima está cansado de ver como yo me lo follo en los pareados, uso mi don. Y él quiere ganarme, no tiene hip hop. Suena mal en todo, los tonos no es veloz. Yo jodo el micrófono como nivel Dios. Y este puto no lo hace, solo alza la voz. Eso no te va a dar nada más de lo que no tenés. Hijo de puta, esto se llama real SRP. Es que no tienen tu perro y no lo van a tener. Porque no lo presto, se lo convidó, solo ofrece. Como el Dam que lo tiene for one. Somos dos paladines, Skywalker, WhatsApp. Me lo fumo de ese Paraguay. Y bajo como quiero, mezclo con la guana. Bueno, son muy buenas. Tiene ahí como teco, porque la gritaron todos tus felas. Pero te digo más, bro, que no seas farsante. Lo mejor de tu minuto anterior fue el flow que vos copiaste. Sos un tarado. Los nervios te comieron todo el piso y quedaste tarado. ¿Qué te pasa, man? Vos estás muy frustrado. Ni siquiera me importa ganarte porque solo noto que estás agrandado. ¿Qué diferencia entre lo que pensamos, lo que vemos y lo que decimos? Vos te morís por ganar, yo por salir para estar con mis amigos. La concha de tu madre sí es la verdad. No me estresan las batallas, nunca competí por ganar de ganar. Obvio, todos nos morimos solos. Ese es el chiste de por qué vale tan poco el oro. Y no me vengas con tanta parla. Somos millones en Argentina los que quieren en el rap pegarla. Sos un tarado. Estás tratando de ganar con la loca Lía, pero la loca mira porque sabe que te estoy matando. Fuck that. Ellos me pagan el pasaje. Yo vengo para acá y sos vos el que se va de viaje. Pedazo de perra. Pero es impresionante ver una sierra. Ey, la concha de madre, me cago en tu nombre. Estuve con unos hermanos como familia en Capilla del Monte. Las sierras, hay algo que él no piensa. El chabón no podía ganar siendo real, así que buscó prensa. El papa no está parado en la batalla. Era yo mostrándote tu falla. Si no las aceptaste, canalla. Pasa lo que decís, si no lo aceptás, ¿cómo lo vas a mejorar? Pendejo tonto, deja de pensar y aprende mejor a hablar. Ey, ¿sabés qué pasa? Tenés más ideas en la cabeza de las que podés controlar. Antes tratá de volverte un poco real. Una cosa de la anterior y este es un tarado. No me puede mirar a los ojos tan nervioso, entonces ha de estar rapeando jurado. Dale, bobo, ¿qué pasa? Perdiste. Lo que hiciste fue solo un chiste. La batalla somos vos y yo. Si la vas a perder, no te quedes triste. Yo ya mintiendo, todos queremos ser el número uno. Es el chiste por el cual no nos dejamos pisar por ninguno. No te voy a mentir, si te estoy siendo real, pedazo de perruno. Cuando vos estabas por acá, yo ya estaba rapeando en Neptuno. Estás hablando con faleacia, yo también, y fue una desgracia. Por rapear yo te doy la gracia. Después de todo, tu mente mansa. Lo que hago yo y eso no lo alcanza. La verdad no la podés mirar porque te duele mucho para vos en la lanza. Chabón, ¿qué parte no entendiste? Seguí nombrando a Derura y no me cabe en duda de que nunca lo leíste. Dale, porro, hacelo real. Decime algo a la cara que en realidad pueda representar. ¿Qué le pasa al chabón? Yo siempre le enseño. No me puede ganar, al menos ese por hoy va a ser su sueño. Ey, estúpido, este chabón ahora te enseña. Si no te sacas la venda no vas a ver la realidad que ahora te apresa.